hendivekuéra ko'ág̃a che angirũ, mba'éicha joaitépa hína, che reindykuéra, che ryke'ykuéra. Che mbovy'aiténgo la aikuaávo upérupi la nde ekompartiha heta ñande rapicha ndiko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Che oñekomunika hendive hermano-kuéra oĩva Argentina-re, Brasil-re, Bolivia-re, España, omombe'u mba'éichapa okomparti joaite hikuái ha ko'ã ñane retãpýre tuichakue jave. Ko árape amohu'ãse penendie ko capítulo 29 la ojotopárõ guare la Jacob la itio Labándi. Ko capítulo 29 versículo 13 y 14 pengo he'i péicha, Raquel pya'ete oho omombe'u hag̃ua itúvape. Labán ohendúvo Jacob ou hague osẽ hug̃uaitĩvo ichupe, oñañuã, ohetũ ha ogueraha chupe hógape. Upépe Jacob omombe'u opa mba'e ojehu va'ekue chupe. Labán he'i chupe, Nde niko añetetehápe che ro'o ha che kangue rehegua. Jacob opyta hendive peteĩ mes pukukue. Treinta día opyta upépe. Mba'e la ojehúva Jacob og̃uahẽvo ha ojotopa la itióndi oñohetũ oñoañuã ha ovy'a hikuái. Ha he'i chupe, Ndéngo che ruguy ha che kangue ha che ro'o reko, ndéngo che sobrino, así que bienvenido a la familia. Ovy'aiténgo Jacob ohasa unos cuanto momento de dolor, de tristeza. Ko'ág̃a py'arorýpe ha py'aguapýpe og̃uahẽ ha ohecháma voi ave la razón del por qué Ñandejára ogueraha chupe upépe, porque oconoce Raquélpe, pues pe Raquel finalmente la hembirekorã hína. Así que che angirũ, iporãiténgo la péicha jajotopa la después de mucho tiempo añañu'añu'ápe ñane gentekuéra. Che aikuaa heta ñande apytépe oĩ tetã ambue ñane hermano, ñane hermanakuéra ndaikatúiva ohupyty ni igentekuérape ko pandemia aja. Péro ko'ẽite og̃uahẽta el día jetopapa jeývo. Ha ndajejupytýrõ ko yvy ape ári ndaikuaamo'ãi mo'ãmba jejotopapáta ñañoañuãmbáta. Pe amo yvate, yvágape, Jesús ou ha óra jejotopapa jeýtante oĩna, pórke upépe oĩta Ñanderuete róga, ha upépe ñande ifamiliaháicha ñande atypátante oĩ hína oñembyaty haguéicha ko'ápe Jacob te'i tióndi. Upépe ñande ikatúta ñaañuã la ñande propio Salvador Jesúspe. Ha upépe ipresénsia jaikóta por la eternidad ndaha'éi la un mesmínte javy'áta, upépe javy'áta hendive peteĩ tekove ijapyra'ỹva. Upéva upe ára og̃uahẽmbaitéma ohóvo che angirũ. Jajepreparáke ñaime hag̃ua ñandivekuéra pe vy'a añetetépe og̃uahẽma hína pe por la gracia de Ñandejára tanderovasa ko'ápe ko árape amondo ndéve g̃uarã peteĩ añuã guasu terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.